The NSCN Khango faction has asserted that there is nothing to worry amid the upheaval following the removal of one of its leaders, Isaac Sumi, said to have been impeached from the post of General Secretary. The faction issued a press statement received here on Saturday, accusing Sumi of being autocratic and exercising no transparency in finance and running the group with the help of, quote, kitchen cabinet, unquote, comprising his wife and a few other relatives. The Khango faction also noted that what it alleged was the convener of the working committee of the Naga political party group, siding with the impeached general secretary. The statement alleged that the convener, Kitovi Zhimomi, wrote a, quote, fabricated and unscrupulous letter, unquote, stating that the Khango faction had seized Isaac Sumi's arms and was conniving to join the NSCN-YA. Aji ama khan laga kam ola toh hoile ki nimite ase koile ekdom government toh thik toh age te jua nai. Nijai kene thaka nimite hi ase. Etu India logot ceasefire kuri kene yate ama khan west phale aha visit hoile, five cent ase. 5 cent majot te eko kian te bi eko kuribole dia nai, eko rasta te eko nai. Bishi dukh te thaki. Etu ki nimite ase koile, ama logot consult nokuri kene, General Secretary Isak ke khushi, khushi, khushi thori ke thaki. Kintu consult kuribi koise, consult kura nai. Aro kon kon dangor bilak appointment kuri ase, tai khushi khushi bilak kuri. Tai monjo landi jai kena thaki ase. Kintu ami bhabna toh, Naga sob mijuli di, Naga khan ni sob toh lobole laga kam kuribo naki bole bhabise. Kintu tai toh nijo private nisina, personal nisina kam kuri kena thaki ase. Kintu NSCN-K Khango government para iman jaise, iman jaise koa toh hoile ama logot sob toh solong khele kena thaki ase. Kintu etu ki nimite jaise, ki nimite bole kena thaki ase koile, etu General Secretary, tai upor te uthi bole thaka, tai logot, etu logot thik nai bole koa toh hoile monjur nai. Etu nimite tai ki kobo, etu hi hoi, hoi koa manu hi jama kuribo bole kora toh ama khan jani loise. Age te bi etu nisina toh nohobo bole katise. Kintu NNC khan hi, "Ai, etu katile nohobo. Abu nai mo namibi, mop dibi," koa nimite. Thik ase. Nijo bacha ase, nijo nidise koile kon dibo? Bole map di kene milaise. Hoile bi tai toh etia toh experience pabo naki? Bole koile experience poa nai. Napai kene sob manu civil authority khan nohoile bi mon bikhai kene rakhi dise. Sipai khan bi mon bikhai kene rakhi ase. Kintu sipai upor te atu bole sa ase, sipai upor te portion ase. Kon laga, kon logot biswas kuribo? Etu nimite sipai khan ni, "Etu rakhise koile nohobo. Kina kuribo?" Koa nimite, "Thik ase. Etu society biya hoise koile, government biya hoise koile, etu toh ami bi monjur nai. Bhal howa monjur ase." Order dise, etu aji kati dise. Kintu etu nohoi kene, aji kiman koi kene thaki ase, Why first time para chairman position bonai ase koi. Etu tu moi jana nai. Ketia vice president thaki ase, ketia kon kon thaki ase, etu moi ekta bi jana nai. Tai khan thaki bole ase koile, ama laga council headquarter te kam kuri bole ase. Aro Mel te bi CHQ te kuri bole ase. Kintu CHQ nedekha, council headquarter nedekha khan hi ase de. Etu logot public khan bisas kuri bole koile bi apna khan hi ase. Kintu aji ama khan hi kura toh, ama khan chukka te iman letera hoise, ama laga chukka hi moila sapha kurai ase. NNC logot eku effect nai. Aro Sema khan logot eku effect nai. Sema khan logot challenge kura nohoi. NNC logot challenge kura nohoi. Kile NNC khan aji Isak logot milai kene ki kotha toh dangor dangor ulai kene thaki. Ami huni ase. Aro Sumi Hoho khan bi iman toh kotha noulaibi. Ami toh PBS Hinjimati kam kuri ase, Naga PBS Hinjimati. Aji bi Naga PBS Hinjimati kuribo. Etu Hinjimati eki logot kam kuribo, eki logot kotha kobo. Sema Hoho khan bi ama kokai bhai ase, ama bacha khan ase. Etu Hinjimati iman kotha toh dangor dangor nokoribi. Aro apuna bacha logot, apuna logot, apuna bhai logot eni hisab nokora kuri kena aha toh, apuna bhai, apuna bacha kandi ya nimite ami toh kandi nidibo. Bole ekjon manu nimite toh iman manu toh kinua kandi bole dibo. Bole Isak toh kati ase. Etu nimite, etu logot toh hoile, Sumi Hoho bi moi bekhai bole nohoi. Etu Konyak kati ya nohoi, kaha manu kati ase. Etu nimite Konyak aro Sema bi etu nisna, etu nisna bole civil war kuri bole nisna kotha bi noulaibi. Etu nimite Sema leader khan bi Fiji phale sai kena, age phale sai kena kotha kurile hobo. Sema toh hoile, Isak toh hoile apuna khan ni sob jani ase, dikhi loise. Ki toh ki ase, jani loise. Kintu tai toh hoile, tai i Sema monjo nai. Sema khan ni Isak monjo nai. Eneka bishi rukba ase de. Etu toh ami bi dikhi kena aha ase. Hoile bi ami tai logot support nokurise koile kon nokuribo bole. Isak logot bishi support kuri kene, nijor bacha nisna thori kene ahi ase. Etu nimite aji toh hoile ami position ase, aro ama upor te position toh thakibo, NSCN laga toh. Government bi NSCN-K toh ami ase. Etu toh sob manu ei jani bole chesta kuribi, bhabna kuribi. Isor nam te apuna khan bi cooperation nadibo bole kowa toh Isor age te bi nokobi, manu age te bi nokobi. Apuna bacha kot salibo, apuna bhai kineka rakhi dibo. Etu nimite bacha logot history biya, limak biya. To apuna ei narakhibi. Etu nimite etiya bi eki logot mon milai kena kam kuri kena jabo. Aro kam bi eki logot kotha kuribo, kotha bi eki logot kuribo bole Naga manu khan logot, sob logot jani di ase. Ami khan 2018-19 te pra government form kuri kena ahise. Aji 2023 January ase. Aji 2023 January pongja pra aji bi ama khan government house meeting thakibo niki bhabana kurise. 5 san majot te government house meeting nai. 5 san majot te kam kuri aha to saile sabole napara condition te ahai, naga ahai na. Aji ama khan atu Kilonser impeach kura to tai laga duty thik nohoa para impeach kura ase. Kile government ekta to sob hi jani kena kam kuribo. Army line te hoile bi, civil line te hoile bi, house meeting thaki kena assignment appointment jabo, etu ase. Assignment appointment line te bi Dimapur Ceasefire office te tai ekla bhabana kuri kena vice president olai, Atu Kilonser olai. Aro etu home bi tai niju salik kura ase. Aji tai party te thaka home bi. Ena hoina government tu sitting lobole para nai. Ena aha nimite civil, army sob monju hoina, ena hoile tu NSCN-K Khango group tu harai bole ase koina Atu Kilonser Isak tu enaka impeach kura ase. Etu nimite etu tu jat jat laga against nohoi. Faction te kuni thik nai, kuni sida kam kura nai, etu impeach kura tu government niyam ase. Government niyam puila tu aji ami khan sob Naga peace unity, peace talk te aha para action naloi. Etia government sitting naloa ke kina nukuri kena impeach kura ase. Puila hisab te gole government nam te tax donation uthai kena ki ki kam kure na luka chapa tu action kura niyam thakise. Puila government niyam te tu. Etia tu Naga ceasefire Indian government logote peace unity te aha nimite action lobole tu Naga public agi te, Indian government agi te dictator hobo koina ami khan government step down kura hara putli koina ama khan Atu Kilonser enaka impeach kura ase. Etu nimite etia ami khan hi Atu Kilonser impeach kurise koina just just against nisina society agi te against nisina kun bi nikhilibole nimite sob ke etu request kuri kena janai di ase. Aru yate etia yate jama kura ama cabinet Kilonser aru army officer ama khan sob etia bi ama khan government tu kina sitting jabo, kina agi jabo, etu kam kuri jabo. Piche te nisabo. Etia ama khan government tu kinaka stand kuri jabo, kinaka agi jabo, etu kam kuri jabole sob ami khan hi try kuribo koi kena ami sob ke request kuri na etu janai di ase. Yate thaka toh hoile NSCN-K government hoi kena ama khan 2018 te ami khan government form kurise. Government form kuri kena aha aji 5 sal lining ahi ase aji. Etu upor te ami khan yate India khan hi designated camp, etu Amoi camp, vilify kuri kena eneka rakhi dia laga camp ase. Etu camp kineka thaki ase, ami khan dikhi ase, ami khan jani ase. Eko ami khan logote facility ase na nai, aro eko step loi jaise na nai, ami khan sob para dikhi kena ase, sob para jani kena ase. Aji ami khan hi yate NSCN-K government koi kena form kura piche te 2018 te ami khan government banabo koi kena ama khan kam kuri kena aha ja, aha time te president to Khango ase, East para tai president kuri kena aha ase. Etu piche te aro general secretary to hoile likha pora manu parai tanibo lage koi kena ami khan government laga right hand te dhori kena tai agi te eneka pathai kena eneka kam kuri kena aha ase. Aha to hoile 5 sal lining ahi ase. Etu majot te kineka tai laga activities kineka ahi ase, tai laga kam ki ase, aro tai laga kineka kam use kuri ase, ami khan aro sob to dikhi kena aro ama khan eneka aha ase. Aha majot te tai to ami khan hi main part te tai kam kuri kena aha to tai para bi parise hoile bi etu majot te ami khan logote olop misunderstanding para olop tai eneka bishi to hoile nijor laga family, nijor laga individual hisab te tai bishi eneka main etu use kuri kena aha. Etu piche te aro army laga kam te hoile bi aro ami khan logote concern nathaka nishina olai. Aro civil line te hoile bi president para logote olop concern nathaka nishina eneka misunderstanding to eneka ahi ase. Aha to hoile tai civil line te hoile bi ami khan tai olop to mon sida nohoa para tai laga partner khan to hoile tai to sob mon bia pai kena rakhi di kena sob alag alag hoi kena aro tai logote sob alag te polai jai kena tai eneka harai kena eneka thaki ase. President osor te bi aro eman to civil authority khan eman to aro tai ke bi aro thaka nai. Aro civil authority kun to kun ase, aro kun to kun hali ase, kun to nai, kun to ase, ami khan yate thaka khan aro eko concern nai, ami khan bi najane. Eneka hoi kena yate home bi tai banai kena ase koise, hoile bi etu home to kun to kun ase, ama khan home to najane. Aro chief secretary banai ase koise, aro chief secretary to kun to kun ase, ama khan bi najane. Aro president bi najane koi, etu nishina. President para najana home to nathakibo para. Aro president para najana chief secretary to nathakibo para, koi kena ama khan to etu nishina, etu to ki hisab te kineka ase na koi kena ama khan etu nishina mon dukh kuri kena ahise. Kam kuri kuri kena aha ami khan laga party to hala ase naki? Hala lab te to hoile tai ekjon manu bishi government hala ja lab te to hoile ekjon manu hi kiba kuri dile hobo naki koi kena aji etu laga kotha, etu laga movement eneka ulai kena ase. The statement said it has signed a formal ceasefire with the Government of India and that it would continue to uphold it. The present ceasefire office was not forcefully occupied and its approval came from the ceasefire groups, the statement said. The statement further added that the action of the Khango-led NSCN was not against any community.